Mae yna nifer o bwysau ar ofalwyr a all arwain at ystod eang o wahanol ymatebion emosiynol. Ac weithiau mae rhain yn gadarnhaol, ac weithiau mae rhain yn negyddol, ac mewn gwirionedd, weithiau mae'n gallu achosi eich emosiynau i newid yn gyflym. A gall fod yn eithaf anodd a chymleth delio ar math o emosiynau cadarnhaol a negyddol a sut maent yn gallu ymrywio o ddydd i ddydd. Felly, mae rai pobl yn siarad am ymatebion cadarnhaol i'w rôl fel gofalwr, ac efallai bod wedi tyfu fel person a dysgu i werthfawrogi'r hyn sy'n wirioneddol bwysig mewn bywyd. Ac maen nhw wedi dysgu dod yn fwy goddefgar neu amyneddgar. Neu maen nhw newydd ddod yn fwy ymwybodol o bethau, a deall sut beth yw bywyd. Ond mae yna hefyd rai pwysau negyddol, ehangach ar ofalwyr. Gall y rhain gynnwys teimlo'n bryderus iawn, teimlo dan straen neu boeni. Gall pobl hefyd deimlo'n ddig ac yn rwystredig gyda'r system o'i cwmpas ac yn teimlo'n ynysig. Diffyg cefnogaeth. Gall pobl fod yn isel eu hysbryd hefyd. Mae cyfradd uwch o iselder yn sicr ymhlith rhieni ofalwyr, sef pwnc fy ymchwil doethurol. Ac mae yna ymdeimlad o golled ac efallai bydd pobl yn siarad am dristwch cronig. Gall fod teimlad o ddiamadferthedd hefyd. A theimlo i bod hi'n anodd iawn gwybod beth i'w wneud, ble i fynd am gefnogaeth, a theimlo'n union fel nad ydych chi'n siŵr beth i'w wneud a theimlo'n ansicr. A gall fod trawma hefyd. Mae llawer o rieni sy'n ofalwyr wedi bod trwy brofiadau trawmatig. Ac efallai bydd hynny'n parhau i gael ei ail sbardino a phrofiadau traumatig o ran ymweliadau ac ysbytau a gweithdrefnau meddygol ymyrol. Gall y mathau hyn o bethau barhau i ail sbardino trauma. A beth oedd yn ddiddorol yn fy ymchwil, a ddaeth i fyny sawl tro, ac rwyf hefyd wedi darllen amdano'n ehangach hefyd, yw'r teimlad hwn o euogrwydd. Mae llawer o ofalwyr yn teimlo'n euog am ystod eang o resymau. Ac rwy'n meddwl ei bod yn bwysig iawn ei bod yn siarad am hyn ac yn codi ymwybyddiaeth o hyn. Felly mae euogrwydd yn golygu teimlo'n ddrwg am rhywbeth y gallech fod wedi wneud neu beidio. Ac rwy'n meddwl ei fod yn bwysig iawn nad yw euogrwydd ar ben ei hun o reidrwydd yn beth drwg. Gall fod yn wirioneddol briodol, gall fod yn wirioneddol bwysig. Mae'n rhan o ddatblygiad plentyn eich bod chi'n dysgu gwneud pethau sy'n briodol yn gymdeithasol. Oherwydd pan byddwch wedi wneud rhywbeth o'i le, rydych chi'n teimlo'n euog, ac yna'n gwneud yn iawn i geisio gwella'r hyn rydych wedi wneud, neu wyddwch chi i wneud pethau'n well. Felly nid euogrwydd ynddo hun yw'r broblem o reidrwydd, os yw'n briodol. Rwy'n meddwl beth sy'n digwydd yn aml gyda gofalwyr neu bobl sy'n cymryd gormod o gyfrifoldeb. Mae yna euogrwydd amhriodol, ac rydych chi'n dechrau teimlo'n euog am bopeth. Pethau sydd y tu hwnt i'ch reolaeth, nad eich cyfrifoldeb chi ydyn nhw. Ac rwy'n meddwl weithiau i ofalwyr efallai y byddant yn teimlo'n euog na allant drwsio'r broblem. Na allant gael y cymorth sydd ei angen arnynt fel teulu. Neu fod y person y maent yn gofalu amdano ei angen. Gallant deimlo'n euog oherwydd ei bod ar adegau yn teimlo'n rwystredig yn ei rôl ofalu. Neu efallai ei bod yn teimlo'n ddig ac yna'n teimlo'n euog am deimlo'n ddig. Felly dyma pryd mae euogrwydd yn dod yn amhriodol, a'r hyn rydyn ni'n ei alw'n gam-addasol. Nid yw'n addasol, nid yw'n ddefnyddiol, ac mae'n lle anghywir. Felly bydd gofalwyr yn cymryd gormod o gyfrifoldebau nad ydynt yn gyfrifoldebau iddyn nhw mewn gwirionedd. Nawr, ni allwn ddatrys holl broblemau'r byd. Wyddwch chi, mae'r system yn anffodus wedi thorri mewn mannau. Ac nid ein bai ni yw hynny, ond efallai byddwn ni'n teimlo'n euog am hynny. Ac rydw i'n meddwl weithiau bod gofalwyr yn cymryd yr hyn rydyn ni'n alw'n fath o hunaniaeth gofalwr, lle mae'n dod yn rhan o bwy ydyn nhw, sef rwy'n ofalwr a dyma fy mydd i gyd. Ac mae'n bwysig mae nid eich holl fyd ydyw. Nid oes rhaid i chi fod yn ofalwr yn unig. Mae gennych hawl i ddiddordebau eraill, a chwrdd â phobl eraill, a gwneud pethau ar ydych chi'n hoffi ei gwneud, ac mae hynny'n iawn ac rhaid i chi gymryd hynny heb euogrwydd. Felly, mae adnabod hyn a sylwi ar beth yw ein cyfrifoldeb a beth sydd ddim yn gwbl allweddol oedd edrych yn ôl ar ein hunain fel gofalwyr. Oherwydd ei bod ni'n ddynol ac mae angen i ni gael ein synwyr o bwrpas ar pethau rydyn ni'n ei gwneud, a chysylltu â phobl eraill y tu allan i'r rôl gofalu. Mae pediatregydd o'r enw Donald Winnicott a siaradodd am rhiantad digon da,
A chreuaf y gallwn ddefnyddio'r un cysyniad a gofalwyr, gallwn fod yn ddigon da. Felly mae hynny'n golygu y byddwn nhw'n gwneud camgymeriadau. Ni fydd yn bob amser yn ei gael yn iawn, ond mae hynny'n iawn. Mae hynny'n ddynol ac mae hynny'n iawn. Mae'n ddigon. Mae digon da yn ddigon da. Ac mae'n anodd cydnabod weithiau gweithaf ein hymdrechion gorau. Na allwn amddiffyn ein hanwyliaid rhag anawsterau. Gall y pwysau hwn ar y rôl ofalu, dyfu a thyfu a dod yn anhydryn. Ac weithiau, dim ond cysylltiad dynol ar rywun mae'n ei gymryd. Sut wyt ti? Mae'n wirioneddol bwysig a rhaid atgoffa gofalwyr i fod yn fod dynol a bod ganddo anghenion ei hun. Ac rwy'n meddwl mae'r hyn a all fod o gymorth i ofalwyr yw gwybod bod llawer o ofalwyr yn teimlo'n euog. Nid ydych chi ar ben eich hun. Yn sicr, nid chi yw'r unig berson i deimlo hynny. Ac weithiau gall y cysylltiad hwnnw ag eraill. A gwybod bod hyn yn rhywbeth y mae llawer o bobl yn ei brofi. Fod yn ddefnyddiol iawn i'ch helpu sylweddoli nad ydych chi ar ben eich hun ac nad chi yw'r unig un. Ac rwy'n meddwl ei bod hi'n bwysig iawn siarad amdano hefyd a chodi ymwybyddiaeth ohono, ac felly mae mor bwysig bod gofalwyr Cymru wedi codi'r mater hwn, ac wedi gwneud pobl yn ymwybodol bod euogrwydd gofalwyr yn rhywbeth gwirioneddol. Bod yna bethau y gallwch chi ei gwneud i helpu i'w leihau hefyd. Felly, mewn termau ymarferol, byddwn nhw'n awgrymu yn gyntaf eich bod yn ei enwi, eich bod yn ei gydnabod, eich bod yn cymryd eiliadau i oedi a sylwi ar sut rydych chi'n teimlo. Mae'r ymwybyddiaeth hon o sut rydym yn teimlo, ymwybyddiaeth o'n emosiynau yn wirioneddol allweddol. Ac yna, rwy'n meddwl bod yna strategaethau y gallwch chi defnyddio yn y ffordd yr ydych yn siarad â chi'ch hun. Os sylwch eich bod yn tueddu i fod yn eithaf hunan-feirniadol, efallai y gallwch herio hynny a meddwl sut y byddwch yn siarad â ffrind agos. A defnyddio'r math hynny o agwedd, y caredigrwydd, a'r hunan-drygaredd yna gyda chi'ch hun. A herio'r disgwyliadau afrealistig y gallech wedi ei roi arnoch chi'ch hun. Ein pendantrwydd i ddweud pan nad yw rhywbeth yn ddigon da neu i ddweud na i rhywbeth. Gan fyny ein hawl i warchod ein hamser, i fod yn amddiffynol pan fyddem yn teimlo wedi'n llethu, ac i fod yn bendant gweithaf pethau a all fod yn llethol neu'n anerbyniol. Felly mae hunan-drygaredd ychydig yn wahanol i hunan barch, sef sut gallwn ni deimlo amdano ein hunain. Mae hunan-drygaredd yn ymwneud â gwirionedd a sut y byddwn yn siarad â ni ein hunain, a sut yr ydym yn trin ein hunain. Felly, os ydych chi'n gwybod eich bod chi yn dueddol o fod â llais eithaf hunan-feirniadol, os ydych chi'n gwneud rhywbeth ac yna rydych chi'n teimlo braidd yn anghyfforddus am yr hyn rydych wedi wneud, y llais hunan-feirniadol fyddai, o dyna chi wedi wneud llanast ohono eto. Tra mae llais hunan-drygarog fyddai, o nid yna roeddech wedi feddwl yn union, ond nawr rydych chi'n glir am yr hyn rydych am ddweud y tro nesaf, neu rhywbeth felly. Dim ond bod yn garedig yr un ffordd y byddech chi'n drygarog tuag at eraill, a gallwn wir ddatblygu'r llais hunan-drygarog hwnnw, a'r agwedd tuag at ni ein hunain. Ac mae ystod eang o strategaethau. Rwy'n sôn am gael cyllell byddin y swistyr o weithgareddau hunan-ofal y gallwch ei ddefnyddio ar wahanol adegau. Efallai cysylltu â ffrindiau, mynd allan am goffi, gwneud rhywbeth gwahanol, manteision ymarfer corff, bod allan yn yr awyr iach, technegau ymlacio, meddwlgarwch, ac mae amrywiaeth eang o weithgareddau y gall pobl cymryd ran ynddynt. A bydd yr hyn y fydd yn gweithio i chi yn bersonol i chi, felly mae'n werth rhoi cynnig ar wahanol bethau a gweld beth sy'n ffitio mewn i'ch bywyd, ond gwnewch yn siŵr eich bod yn cymryd yr amser hwnnw i wneud y gweithgareddau hyn eto heb euogrwydd. Nid ychwanegiad moethus ydyw. Mae'n rhan hanfodol o'ch bywyd bob dydd.